dia na uli, asa denggan ma hita marroha na dear. Songon i ma pinabotoan di hita hasuhuton. Amang pande nami. Gabe, amang, gabe. Ala nunga jumpa di partingkian on, di naung marsiadopan martonga ni alaman hami hasuhuton. Asa tantari na songon bona ni dolok, asa maradian na songon rura. Asa tanda hasuhuton bolon, tanda hita na mardongan sahuta, lumobi ma na marhahamaranggi. Ala ni i ma, amang suhut nami, asa hujalo hami tua ni gondang nami di ulaon nami hasuhuton di bagasan tingki on. Asa huboi huula hami nasa siulaon nami. Asa tanda angka na marugamo, tanda na hita halak Kristen. Alualuhon damang ma jo tu Amanta Debata pardenggan basa i. Gabe, amang, gabe. Uduton nami dope manolu hali, asa singkop songon dalihan na tolu i. Ala ni marhite di ulaon na bagasan tingki on, tongtong ma raja nami marpangidoan hami raja ni pande nami. Aluhon nami ma tu raja ni bius, raja ni angka hulahula, raja ni angka natorop inang soripada. Aut tung adong annon na hurang lobi di angka panongotan nami, di angka pangaranto nami, di angka pangkuling nami, asa denggan songon hata ni natuatua, paukpauk tarugi, paukpauk hudali. Molo na adong hurang lobi di hami angka suhuton, di angka parlangka, di hajengkaron nami, asa denggan angka raja amanta inang soripada i marroha marpangulahi. Alualuhon damang ma tu angka oloan i. Gabe, amang, gabe. Mauliate ma pande nami. Sianjur mulamula, Sianjur Mula Toba. Sianjur mula ala ni halak bangso ni Batak. Ala marmula do na uli, marmula do na denggan. Ala ni i ma pande nami, asa huula hami mulamula ni angka gondang ni hasuhuton on. Baen damang ma jolo gondang mulamula i. Mauliate ma raja nami. Torop do na pinio, torop do na parhundul. Ala ni i ma raja nami, asa husaut hami na liat na lolo, asa tong boi hami tong mangembas, boi di angka das ni roha, mangudur angka uduran di tongatonga ni gondang suhut nami on. Alualuhon damang ma jolo, jala baen damang ma jolo gondang sombasomba i di bagasan partingkian on. Manomba angka dongan sahuta, raja na pinio, na adong di tongatonga ni Gabe, gabe, amang, gabe. Aduh, aduh. Mauliate ma pande nami, nunga gok las ni roha nami. Ala ni bagasan partingkian on marpangidoan dope hami. Asa liat panggabean, liat parhorasan di tongatonga nami hasuhuton, lumobi ma di ulaon saur matua on. Asa mangaliat hami raja ni pande nami. Dapothon damang ma gondang liatliat i. Tolu hali hita mangaliat, tolu hali. pasahat na uli na denggan i di bagasan partording ni ruhut ni angka tortornami, tortor suhut ma goarna. Alani i raja nami, raja ni pande, tinahu aek uli binahen tu panuhatan. Asa sahat angka na uli, sahat angka na denggan, laos padomu ma tu hasahatan. Jalo hamu on. Na, jalo hamu do soramu. Hamu. Jalo. Si Monang ama. Do soramu jalo. Nua. Ya. Opat sama jalo. Ya. Ya. Baru. Pasahat. Sada. Tanggalan rungkung sada dohot dua. Sada. Si Purba ma tanggalan rungkung sada, si ende ka. Ende ka Purba. Ha? Lihat tusi. Rungkung paduahon. Nunga tubu ni Parsihorbo sahat namboruna Sinaga dohot Sagala. Betul. Nga? Dongan tubu nami na ro di bagasan adat-adat on. Songon i ma pinabotohon na marhahamaranggi. Mauliate. Iya, iya, dulu putar jok-jok. Lagi, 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 guys, lagi aja. Terus. Terus. Boleh satu kapudi, boleh satu kapudi. Boleh satu kapudi. Ya. Terus. Ya, sama geser, sama geser. Lanjut, lanjut. Terus, terus. Geser jo, geser, geser. Tageser jo, tageser, tageser. Geser terus, geser. Geser. Sana, sana. Sakit aja. Ya, ya. Geser, geser, geser. Geser. Geser, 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 geser. Ya, lanjut. Lanjut. Geser, geser. Geser, geser. Ya. Geser, geser. Pas hupasahat hami ma jo parjolo tu anak. Songon i ma, atau jo tu hamu sidok boti. Naeng pe di hamu ahanami na ro sian dolok an. Sian dolok hupasahat hami parjolo hata i tu hamu. Boti. Mauliate ma di hamuna hahaangginami. Dison do hami hahaanggim. Nga dison pe hita Toga, anak ni Toga Manalu sude, dohot bere, dohot ibebere. Ro hami marhite partuaon ni ompung, ompung ni tahe, Ompu Panahotan, Ompu Pahotan, asa martangiang hita tu Tuhan. Lumobi ma, ala adong ke na hurang. I ma songon anak siampudan na so tubuan gelleng. Hami pe martangiang ma tu Tuhan, marhitehon na tapaborhat natuatua on tu inganan parsatongkinan i. Asa sada rohanta martangiang, anggiat dijalo Tuhanta na tapaido i, asa gabe nasida maranak nang marboru angka tu tingki naeng ro. Tarsongon na hupasahat hami, Eme na olo malundu, malundu ma i tutu di hamuna hasuhutonnami. Malundu ma di hagabeon, malundu nang di pansarian. Sai dilehon Tuhanta ma di hamu hasadaon ni roha, dilehon Tuhanta di hamuna lumbang ni roha mangula siulaon. Tung songon i pe na hupasahat hami, eme na olo malundu, bagak ma i pangkeonmu angka tu tingki na naeng ro. Sipasahatonnami tu hamu, alana na rap paborhathon natuatuanta do hita. Annon lumobi tu Ompu Gembira boru, pengpeng saur matua ho, molo mengenai punguan ni Manalu ala adong khusus dibaen isi acara, annon mungkin masuk do punguan ni Manalu na adong di Desa Lasiring on. Jadi tu hamu anak boru, pahompu ni natuatua on, dos ma rohamu, sahali mangambung ma hamu tu dolok, sahali mangangkat tu toruan, asa jumpang na niluluan di hamu. Molo tingki on, annon andorang so dipasahat hulahulanta dope angka tu hamu pasupasu, unang olo hamu marbadai ala ni materi. Godang do jolma na ala ni hepeng gabe sirang na marhahamaranggi. Ndang masimantoan. Jadi anggo intina di hamu do paniarannami, termasuk boru Sihotang, boru Silaban, boru Manullang, boru Anturi. Molo denggan hamu rap mengkel, molo denggan do sude. Jadi songon i ma hata na singkat, asa songon hata ni na matua ma dohononnami. Tio inna aek di sumur, ganjang aek di bondar. Di hamu sude pinompar ni Ompu Pahotan Doli on, sude ma hamu siganjang umur. Apala dungdung ma hamu sitolo pinompar. Emma tutu. Di na so sadia pe angka rajanami, na boi tarpatupa hami, ndang na mangulahon tois hami. Molo holit angka rajanami, i pe ndang pada ulahonon, apala di ulaon angka sisongon on. Sai tubu ma angka na adong tu joloan on. Tung songon dia pe annon haroronami angka rajanami, halashon hamu ma i rajanami, mamasumasu ma angka tondimuna i tu hami, angka pamoruonmu, dohot tu angka beremu, dohot ibeberemu. Songon i ma sidohononnami tu hamuna hulahulanami. Mauliate ma amangboru. Las roha. Sian dos ni rohanami, asa dipasahat silua na so sadia on tu hasuhuton, baen ma na hombar musikna tusi. Parumaen sian kanan. Parumaen sian kanan. Amat jalo. Boru, boru. Boru, boru. Gabe, Pak Eka. Ya. Ya. Iya, iya, teman, teman. Lihat tuh, Jalai, lihat tuh, Jalai. Siapa dulu? Oh, iya. Siapa dulu? Apa ini? Jadi, Mas, jadi. Iya. Hita saluhutna pinompar ni ompunta Tuan Manalu i, ala adong do di hita di angka dame dohot las ni roha. Asa mamasumasu di bagasan tamiang i ompunta di tongatonga ni parsaoran di hita di angka pinomparna. Nang Debata na mula na, nang Debata na basa i, tongtong ma dilehon di hita nang di hamu lumobi angka siganjang ni umur, ditamba ni angka parbinotoan, ditamba ni holong ni roha, di dame na sumurung i pangkeonta di tongatonga ni marganta. Songon i ma ra amangboru, raja ni dongan tubu, sidohononnami di hata ni mauliate di bagasan partingkian on. Asa bagot na marhalto ni agatan na nirubean, horas ma hami ampara anggi hahadolimuna na manjalo, sai tu hasagat ni angka basabasa marida tu Tuhan di hamu nang di angka pansamotan. I ma tutu, mauliate. Panambol. Unang sai tu ahu, pasahat tu hita na marhahamaranggi i. Jalo hamu. Iya, panasat. Jahasat. Nah, baru pangalap. Pangalapa. Jalo, jalo bang ompung aha. Iya, iya, ngan yo, nga, nga. Nga. Saur Debata. Nga. Nga be, nga sahat. Gabe amang, gabe. Ala nga singkop hami nuaeng na marhahamaranggi, boru, bere, ibebere, na adong di desa on, na adong di huta on. Baen damang ma, asa tinahu aek tio, binaen ma tu panguhatan. Baen damang ma, sitiotio na las padomu ma tu hasahatan. Sada, dua, tolu. Horas, horas, horas. Di partangitangan tu angka na uli di na so panagaman. Asa hulanjuthon hami tu hulahulanami. Ala adong dope nang angka siulahonnami di bagasan partingkian on. Di hamu berenami. Berenami. Boru hasurungan manang boru ni abingabing di bagasan partingkian on. Hulehon hami kesempatan. Na patuduhon na dohot do hami turut berdukacita yang sedalam-dalamnya di parmonding ni da tulang on. Ro do hami sian sulak sihadaoan laho mamereng tulangnami on. Ro do hami songon bereng nga dia nangkin kedaki ni on. Lae, tu hamu. Sadari on lungkia on dope ahu pajumpang dohot on do. Omakku ma na marpariban sadari on ma tanda. Alai ingkon jolo mate ma tulang on sahutan do. Ai ndang tardok ahu manang aha. Boasa ma ingkon jolo mate tulang on sahutan do. Oke. Nian manang na sala di hami. Boha ma baenon. Alai sugari ma nian tulangkon ditogitogihon ma iba. Eta bere tu jabu ni tan beka bere. Tandok ma. Sonari sadari on ma hutanda on, angka ibotongkon tulang. Alai mauliate ma di hita sada tingki na denggan ma sadari on dipasahat Debata di hita. Asa gabe marsaor hita na markeluarga di bagasan masihaholongan. Di angka na ulaon na mangihut tu angka na naeng ro. Asa sada rohanta mangulahon angka ringkot i, baik duka, baik suka di ulaon siganup ari. Ro hami dison tulang laengku, na turut berdukacita dison. Asa las ni rohanami dison, naeng mangido tangiangmuna i tu Debata. Asa sada hamu buat tangiangmuna, anggiat hami nian gabe hatop hami dapotan angka jambaran na lomak, simpur magodang angka pahompumuna, tiur-tiur angka na pansarian, asa buat hamu hami di tangiangmuna. Dibahen i, naeng ro hami angka rajangku. Laho maniuk-niuk hamu di bagasan tingki on. Alai angka rajanami na burju. Molo tung pe holan tangan marsomba rohami mangadophon hamu, tangiangmuna i ma na mandongani hami. Asa dohonon ni situatua rohanami, ndang sundat bulung inna ala ni sangkot balia. Ndang sundat inna pambahenan ala, ndang sundat inna uhum ala ni pambahenan so sadia. Tung songon dia pe di haroronami tingki on, asa rade ma hamu angka rajanami manjalo hami ate. Dalannami asa martangiang hamu tu Debata, asa dapotan hami angka japolan tu angka na patumbahon ni Amanta Debata. I ma tutu. Jadi tu hita angka rombongan. Tajolo annon tasiuk-siuk na sidangka hula-hulanta ate. Bari molo tung adong mandarat sangkuna, darat be sangkuna, nasa na tolap tabahen ate. Langsung. Langsung ma. asa ro hami angka hulahulamuna manang tulangmuna laho manabenabe hamu. Songon i ma pinabotohon di hamu angka amangborunami. Gabe ma jala horas. I ma. Gabe. Dos ma rohanta. Jadi di hamu pandenami. Gabe, gabe, amang. Ala borhat nama hami pasahathon sabesabe tu angka amangborunami, pamoruonnami, bere, ibebere. Asa baen damang ma jolo gondang sabe marmeme i, las rohanami, asa uli roha ni angka pamoruonnami manjalo. Dapothon ma pandenami. Ia, damang ma parjolo. singkop marsisabesabean hami, jala nunga ro marsombang pamoruon ni amangborunami, las rohanami. Nunga singkop be huula hami angka ulaon di angka ruhut ni angka marhulahula nang songon i di angka pargellengon. Ala nung singkop raja ni pandenami, asa sahat na uli sahat na denggan i, tinahu i naek puli binahen tu panuhatan. Dapothon ma amang pandenami, sahat na uli sahat ma tu angka. Gabe amang, gabe. Ala nung singkop sude sian hasuhuton, lumobi ma di ulaon ni na marhahamaranggi. Naeng mangiahai ma na manorus ulaon on di ruhut ni angka panjouon tu angka hulahulanami. Pinangido sangap tu angka raja na di dapot na di tongatonga ni luat on. Asa marsuara raja i, raja ni hutanami. Songon i ma pinabotohon na pinarsangapan di tongatonga ni luat on. Sian pinompar ni Ompu Ida Siburion. Molo tung pe ndang rap hamu dohot Silaban tulang i, nunga dos roha ni nasida nangkin sian bona ni ari hasida masuk. Molo tung pe holan Ruma Butar naung disi ma dohot Silaban. Songon i ma parmusiknami, baen ma na hombar panjoujouna di haroro ni tulang Ruma Butar. Dohot. Tangiang pangidoannami tu Amanta na martua Debata. Anggiat ma tutu di hamuna saluhutna pamoruonnami, marlundu ma tutu hagabeon, marlundu hasangapon, marhitehite tangiangnami hami angka hulahulamuna. Asa didok angka na tuatua na parjolo i, asa pir ma inna harato pining, tonggo i ma ia tong harato tobu. Horas ma tong di hamu tondi madingin, horas ma nang tondi matogu. Sidok boti ma hami amangboru. Nga angka rajanami, taringot parbue pir manang eme na marlundu na pasahat hamu tu hami bona ni hasuhuton. Marhite tangiangmuna, angka rajanami, tulangnami, dohot angka nantulangnami, sai anggiat ma marbungaran i di parbadanannami nang di partondionnami. Taringot eme na marlundu, marlundu ma di hami panggabean dohot parhorasan. Tung songon i ma hata songon panimpuli ni na matua na mandokkon, bagot na marhalto ma na di agatan di robean. Horas hamuna mangalean parbue pir, nang songon i hami na manjalo. Sidok boti ma tutu, amangboru. Lanjutanna ma angka rajanami, hupasahat hami ma partingkian on tu hamu. Tamba ni tong hami pe martangiang ma hulahulamuna tu angka tingki na mangihut on. Di pudian ni laenami on do antong dapot di hamu angka sada ni roha i, di angka na mangalului ampapaga na lomak i. Di dia pe hamu saluhutna pinompar ni laengkon maringanan, dapot ma tong di hamu na niluluan, jumpang na jinalahan, asa boi lam martambatamba angka silas ni roha tu hamuna tu angka tingki na mangihut on. Tarlumobi ma di ibotongku, Ompung i Sipahotan boru na mangkabaluhon laengkon. Ito, di angka taon na taon naung salpu di na ro mangulahon adat tu Lau Siring on, sai tor ro do ibotongku mandapothon ahu. Marhite i ma ito las do rohanami, hami hulahulamuna mandapothon ho. Di panading ni laenami on, hami pe antong martangiang, anggiat ma tu hipasna ibotongku. Asa boi laho mangajarajari dohot angka padimundimun ni on angka pinomparmon. Dalan ni tangiang sipasahatonnami dohot angka natuatua na parjolo i, asa dolok ni Purbatua ma inna tong tu dolok ni Panamparan. Di ibotongku Ompung i Sipahotan boru, sahat ma antong ito, gabe jolma na martua, huhut ma ho antong dihaliangi pomparan. I ma tangiangnami. Jelas songon i ma di hamu angka ibotonami, berenami, saluhutna pahompunami. Adong do huboan hami dison, angka amangboru, dalan ni tangiangnami, i ma ulos sipasahatonnami tu hamuna. Alai molo tung pe tung manang songon dia ulos sipasahatonnami tu hamuna, so tung manilai ni ulos i bereng hamu, molo ulos i secara materi boi do ternilai i. Alai dalan ni tangiang ma i tu sian hami hulahulamuna pasahatonnami tu hamuna tu angka tingki na mangihut on, jaloonmuna ma i sian Amanta Debata. Molo konsep sian hami tulangmuna, atas songon on ma angka amangboru, martangitangiang ma hita. Olo tulang. Opat ma tangkas baoa tubu ni laengkon, ganup ma i opatsa. Sada, dua, tolu, ya. Dua ma i boru, ganup ma i duatsa. Parsagoman ma tu pahompu sian anak. Parsagoman ma tu pahompu sian boru. Parsagoman ma tu tubu ni hahaanggi ni laengkon. Parsagoman ma tu iboto ni laengkon. Parsagoman ma tu bere ni laengkon. Ah, dibege. bona ni hasuhuton. I ma sipasahaton nami. Hamu ma mamiangkon. Bah, mauliate ma tutu. Gabe ma jala horas. Boru ma. Molo sian hami tulang bona ni ari, i ma jo parjolo, tolu ma ulos sesuai dohot hatanta na boi di tonggo raja. Ba hulala angka amangboru, hamu ma mamiangkon. Jadi, tolu ulos sian hulahula parsiat sasude. Jadi, tu hela nami ma sada. Gabe jala horas, bege hela. Tu pahompu nami ma sada. Pahompu, iya. Tu halak i na marhahamaranggi ma sada. Tu na marhahamaranggi. Ro ma hami marsomba angka raja nami. Tusi ma na langkana angka raja nami ate. Ha? Molo dung songon i lanjutanta na bodari, dung sae annongan i, tasingkopi ma jo. ndang sundat pudun nang so sangko palia. Angka raja nami, molo tung songon dia pe annon di haroro nami, laho manomba-nomba hamu saluhutna hula-hula nami, andorang so dijalo hamu annon angka parjambaran i, las roha ni badanmu, las roha ni tondimu, boti ma. Di hamu parmusik nami. Ala naeng manomba-nomba hula-hula nami on hami, baen hamu ma jolo musik na somba marhula-hula i. Maju. boru. Na uli na denggan ma i na pinarsinta ni rohamuna i naeng. Alai anggo apala hami naeng na mamupus berengkon, ingkon manogu horbo do hami sian on. Toho do i angka tulang. Na toho do pandohanmuna i nian. Alai na mangido mangelek ma hami tu hamu angka tulangnami saluhutna nantulangnami. Molo pe tung songon dia dipambaennami tu hamuna angka tulang angka rajanami, balas ma rohamuna, songon i ma pandohannami tu hamuna saluhutna. Tulang na basa, taringot di pangidoanmi tulangku, ndang sadia i. Ingkon manogu horbo do hami ninna tulangku. Tulang na basa, nga gok hami horbom na tinongos ni tondim on. Nga gok. Jadi tulang na basa, tung songon dia pe annon di haroronami, songon pijo na ganjang i tulangku na basa, las roha ni badanm, las roha ni tondim. Anggo taringot horbo na nidokmi nga gok be hami angka tulang. Horbom na tinongos ni tondim on. Tangiangkon ma dapotan angka pansarian hami tulang na basa da. Gabe ma amangboru. Jadi didok roha songon on ma. Ndang tuktuhan batu inna gurgur simbora, ndang i do. Songon on ma i, disi ma emasna, disi hodana, disi serena, disi ma perakna. Patupa hamu ma sian nasa ias ni roha. Gabe tulang, gabe, pasahat. Pasahat. Las ma rohamu tulangku. Asa husingkopi hami ulaonnami on di apala di partingkian on. Didok natuatua na parjolo i, asa uli do inna lumban matio molo tinatap sian dolok ni pandumaan. Ba hami amang, di hami amang gondang sitiotio, laos padomu ma tu gondang hasahatan.